Headhunting was practiced by the Naga tribes until Christianity came to the Naga Hills. Headhunting was an extremely intricate but an essential part of Naga culture and identity. For many people, this was wrongly assumed as a cruel murder and a savage act of the Nagas. Whereas for the pre-Christian Nagas, headhunting was considered as a proof of bravery and strength. In this context, the gospel of Jesus Christ came to the Naga Hills. Among the Ao Nagas, Longjang Lepzük of Merangkong village was the first to accept Jesus Christ and became a Christian. He was baptized by Reverend S.W. Whiting at Sibsagar Baptist Church on September 7, 1851. Unfortunately, but in the divine plan of God, Longjang Lepzük became a victim when a combined headhunter group of nine villages from the neighboring tribe attacked Merangkong village. Here is Nukshi Yadan, the pastor of Merangkong Baptist Church, narrating the story. Longjang Lepzük ya the first Ao Naga convert ta liroji. Pa ya Merangkong nunger aser 1830 nung pa Merangkong nung aso, tebu tenüng Makatuba, tetsü tenüng Sosangkasü ta ajar, aser tena chir asem rongnung Tanubusang. Otsü agi ashiba agi pa lanua asüdang nungi, küm 20 asüdang nungi, luagi asem len ali, aser idakji lua ayanga asem nung senüba otsütemji asenoki angur. Aser kodang yamaji sena ali, missionarytemi ajurua, ya Naga Hills, Naga nunger, anungji ya asenok asoshi lenmang kalapoker ta parnok pelatepa Longjang Lepzük denji ajurutep, aser Longjang Lepzük ajanga Naga tenem indang otsü metet, Merangkong indang otsü metet, aser yamaji parnok metemer yima Longjang Lepzükji Yisu Khrista yimsü agizüka temulung meyipdakja tzü nung tzüsentsü asüngdang, aser missionarytemi mepushiba ama pai mulungteta, aji tzü nung tzüsena pa Sibsagar arogo nung member ka aküm. Aser ibaji 1851 missionary Reverend S.W. Whiting ajanga tzüsentsübaji asenoki meteta lir. Pa den yaritepa Brownson, Mr. Brownson ya Tsüngrem o jembiba aser Tsüngrem o shia Longjang Lepzük temulung meyipdaktsübaji asenoki meteta lir. Aser yamaji pa temulung meyipa tzü tzüsener külen luagi Sibsagar nung arogo nung member tajung ka lia aru, aser missionarytem den yaritepa maparen balala inyaka aru. Aser yamaji pa inyaka aruba mapang nung küm 2 parnok den ali, aser küm 2 lir külen pa mission ano tajungtiba asenok Naga Hills asoshi inyaktsü atema missionary yoktsü parnok tebilemba liasü, aser mission tajungtiba inyaka aotsü atema pa dang kibong akümtsü asüngdang, aser luagi arogo nung aliba tzümatsür ka agitsü asüngdang, saka pai tzümatsürjibo makili, ni yimtsür, aotsür, Merangkongtsür dang agidi ta pai langzük, aser yamaji pai langzük nung missionarytemi Sarbangla na tur, Merangkong jagi tur, aji tetsür ania zünga kibong kümralung ta ser yok, aser iba yoker külen pa kodang Merangkong ya atu, Merangkong ya atudang aji 1853 liasü, 1853 nungji Merangkongji Konyak nunger parnok yim tokoi Merangkong adoka amak. Tiyamaka Merangkong amakba mapang nung pa Merangkong ya tushi, aser kodang tuagi Lemturuju kima nung noktaker pai rarabaji anentsü atema sarasadema ayimden, ya Tsüngremi memulungba mapa. Anungji raraba ya anenang. Asenok ajak iba ya Tsüngremi memulunger. Asenok na raratsübaji Tsüngremi memulunger, aldokshitsübaji Tsüngremi memulunger. Anungji raraba anenang ta pa ayimdena sayutsüng ya liasü. Aser kodang pa ayimtena yamaji nüburtem rarabaji nükdanga liasü, pa luagi asemlen nungi atoa asünung, pa tudi temesüng agir liasü, aser tudi temesüng agir alibaji, Konyak nunger jagi bilem, Tsükchir jagi bilem, ya Merangkong nunger tsüngremji iba ya asütsü ta parnoki bilemer, nü tsüloktsü tesülen nungi, aser kodang tesülen nungi nü tsüloktsü, ibaji pa artena mejanga alidang, Tsükchir jagi arua ano tekolak lepzük, aser tetsüng anabong lepzük, tebena anabong lepzük, tetsüng teben tekolak ta lepzüka benrao. Aser temang dang ananga yutsü. Aser yamaji pa ariri Tsükchir jagi leba benrao nungji luagi asem nung Naga Hills atema parnok Naga nunger asoshi mission ji kanga dang tamakok alu. Kechiba missionary temi sentong tulu parnok tebilemba ajakji, aji osang pa asüba osangji mangashi, aser yamaji parnok kanga dang osang kecha mangashi nungji timla ajak samar lia aru. Aser iba mapang nung parnok yamaji lia aruba mapang nung küm 20 süir külen aji Tsüngremi asen Naga nunger asoshi ano tanaben temoatsü agüja Naga Hills-i 1872 nung ano Tsüngrem osang benarutsüsa Tsüngremi maongka agütsü. Anungji tsürabur Longjang Lepzük pa mezüng baptiaka, pa tia maka Tsükchiri leba benrao nungji, pai inyakba mission ji ya ta mali, saka Merangkong nunger aser tanü Aortem iba temoatsü nung lir nai ta pelaba tsürabur Longjang Lepzük taküm otsü aji tatsüka pa koda liaru aser koda tsüsen ta asübaji tatsüka kuli aser. Life of Longjang Lepzük ended early, maybe without planting a church or evangelizing others. But this is what I take from his story. The headhunters that invaded Merangkong would have wiped out the whole village and would have gone even beyond Merangkong to other neighboring villages for more trophies. But they were satisfied with the head of Longjang Lepzük, assuming that he was the Merangkong Tsüngrem, the Merangkong god. In the following years, many Merangkong people accepted Jesus Christ, and many neighboring tribes accepted Christ through the ministry of Merangkong Christians and other Ao Christians. Here is a man that accepted Christ, lived for Christ, and died for Christ, so that many are counted into the kingdom of God. In fact, he died standing for peace as a true child of God. The Lord bless us all.